kwaĩla, nĩnaũkethya, nĩnaũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7 twĩ wa katano wa matukũ 15 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mbee wa nyũmba 50 nĩsyomboiwe kĩsionĩ kya Gĩthũngũri ĩla yĩ kauntinĩ ya Masakũ, kũnenga yanya nzĩa sya kĩw'ũ na ĩngĩ kũtũngĩa itheka sya silikalĩ ila iminĩte kwoswa nĩ ene nthĩ. Aineena, minista wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaumie ũkany'o mũvyũ kwĩ makambuni ma kũta mĩũnda ala methĩĩtwe mayosa itheka sya silikalĩ na kũteea ene nthĩ. Katĩ wa nyũmba ila syomboiwe nĩ ĩvo sukulu, kana nĩ ĩvo sukulu wa Utawala Airways ũla wakĩtwe ekanĩ 5 sya silikalĩ, maana ma ene nthĩ mekwatiwe kũkũnĩka vanene ĩsesonĩ yĩĩ. This opportunity to warn and to put on notice real estate agents, land buying and selling companies that are not following the Physical Land Use and Planning Act, and the officers that have been abetting those approvals for land subdivision schemes that are not compliant with the law as set out in the Physical Land Use and Planning Act of 2019. I want to tell you, we will even also take you to court because you are taking advantage of our people, over the residents of this area. You are conning the public by selling to them land that has not respected waterways, that has not respected riparian areas, and that has not respected public utilities. I want to urge you to stop and follow the law. And I want to also warn the officers that have been abetting that, whether from county government or national government. We will not let you off the hook. Here we are is also another public land that had been grabbed by a private developer. It's been sitting on the land for many years, done a private school, made a lot of money using government land. We understand that he's gone to court, and we are happy that we will be able, through the court, to demand that he be charged for the years he has spent to make money from this land, because it belongs to the public. My technical teams have spoken. We have done adequate and thorough investigation and established the number of public lands in this sub-county and in this ward that have been grabbed systematically and simultaneously and gradually. I want to inform those unscrupulous developers that are sitting on public land. Kwa hivyo nataka kuhakikishia wananchi wa hapa, haijalishi ni jumba gani ambalo limejengwa katika hizo shamba za serikali, sababu ukiangalia Public Utilities Act ya Kenya iko very clear, inasema ya kwamba all public land, community land haiwezi kuuziwa mwekezaji ambaye sio serikali imeamua, na jukumu ya kuamua ni nini ambalo litafanywa kwa shamba ya serikali iko katika mikono ya serikali ya kaunti ya Machakos wakishirikiana na serikali kuu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hili ni shamba la serikali na hatuachilii yeyote. Kwa hivyo yule yeyote ambaye anajua amekalia kwa shamba ya serikali, zile public utilities zote ziko hapa, tunazijua zote mahali ziko. Mimi tangu nichaguliwe mwaka wa 2013 nilizifuatilia zote mpaka nikaenda kwa ofisi ya Njiru Githunguri Farm ambayo iko huko Limuru, na wakanithibitishia kwamba hizi ni public utilities, na that's why walikuwa wamefanya gazette notice. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kya ĩũlũ nĩkwĩthĩwa ĩkwata mbau amanyĩw'a 110 kwa kũmaũngamĩa kũkwata kĩsomo kya maũndũ ma ũtũĩka wa kĩ-ũmũnthĩ. Amanyĩw'a ala mamina masomo aa mematũmĩa kũtetheesya nthĩ ya Kenya kũvika ndoto yayo ya mwolooto wa mwaka wa 2030, kana Vision 2030, maũndũnĩ ma ũtũĩka wa kĩ-ũmũnthĩ ta nthĩ ila syendeeie kĩ-ũtũĩka. Ũũmbũlwa nĩ mwene kĩvĩla wa kĩmanyĩsyo kyeũ kya Kenya Advanced Institute of Technology, kana KAIST, Professor Emmanuel Mutisya, ũla waelesya kana amanyĩw'a nĩmeũtetheesya vanene kwony'a nthĩ ya Kenya ndĩanĩsya woni wa 2030. Daniel Mwongela na maũvoo. Profesa ndaneenaa ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kũtanĩa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya KAIST kũnewa ũthasyo wa kwĩyũngamĩa kana charter kĩla kyatwaĩwa kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa kĩ-ũmũnthĩ wa Konza, nĩwaelesya, kwakwa kũnewa charter kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene kwa nthĩ ya Kenya, nũndũ nĩ kũtetheesya nthĩ ya Kenya kĩeleelonĩ kya kũvikĩĩa ndoto yayo ya maũndũ ma kĩũtũĩka na kĩ-ũmũnthĩ ya mwaka wa 2030 kana Vision 2030. Ours is to work towards fueling Kenya's journey to a first world country. We have this commitment that we have had engagement with the President of Kenya, that we will train young men and women, you know, in skills that Kenya needs to grow and compete with the best of the world. We do not want to compete with the, you know, the lowest countries in the continent, but we want to compete with powerhouses like South Korea, you know, Asian tigers like Malaysia, Singapore, and so on and so forth. And that is our commitment that we've made, you know, as a council and management, and we make this commitment moving forward so that we can build a university of the future, we can build a university that drives the kind of development that Kenyans have always been looking for. Kana Vision 2030. Wengi Profesa Mutisya nĩwongela kwasya kwĩsĩla kĩmanyĩsyo kĩĩ, nthĩ ya Kenya nĩyambĩĩsya savalĩ nzaũ ya kũtwaĩĩsya maendeeo meũ na kwĩtha ĩtonya ũlika kũtalwa ta nthĩ ila siendee mũno nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa. But this day is the beginning of a new chapter of now recruiting outstanding professors and the best students so that we can now start offering our programs here in our campus. Kĩmanyĩsyo kĩĩ yu kĩkethaa kĩivundĩsya amanyĩw'a ala maminĩte ũmina masomo moo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ na kwosa maũsũngĩo maseo vala makethaa maisoma maũndũ ma masters na PhD. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Konza, kauntinĩ ya Masako. Maovisa ma volisi kũya Kayole nĩmekĩie mbĩnĩ nzangili sya ũng'ei inya ila ikwĩsilwa kwĩtha sitwaĩasya mĩkululya ya ũsangili isionĩ sya Ilovi. Kwĩanana na Sub-County Commander wa Njiru John Owotha, ũla wĩkĩĩthĩsye maũvoo aya, easya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa nzangili ii nĩ ĩtina wa atatũ moo ala me imotanĩ kũũngamw'a nĩ volisi, na vandũ vake matata kwenda kũtoloka, ĩndĩ maatĩĩwa na kwĩkya ĩvuti yĩ na isasi 10. Volisi nĩmakwatie pistol mũthemba wa Falcon, isasi 19, number plate itatũ, simũ ila ikwĩsilwa kwĩtha syĩ sya ũng'ei, TV, mota itatũ, katĩ wa syĩndũ ingĩ. Hiyo ni alarm. Hiyo ni alarm, no? Ni alarm kuamka. Apparently, when they were stopped, two pillions who were being carried jumped and ran away. So the one who was driving or riding the motorcycle was caught, detained. Then we tried to chase the two. Apparently, one dropped something like a mobile phone. So we thought he's a phone snatcher. So he was followed up to a kiosk where he tried to hide himself. Then when he was caught by the officers plus members of the public, he was brought to the place where he dropped something similar to a phone. To the shocking, it was found it was a Falcon pistol. So that is where everything started. We are still continuing with the operation to recover maybe or something related to what they have committed in their criminal activities. We even recovered more 9 mm caliber being used by a pistol with a magazine somewhere in Dandora. And those phones were also recovered within those areas. So we are moving well. And we would like members of the public who might have lost some phones within Nairobi region to come and identify if at all his or hers might be among the phones that were recovered. Plus the number plates. We don't know whose number plates is this, but it is still under investigation. We have a laptop. We have some television sets here. We have a bicycle. We have two motorcycles. And my message to members of the public that they report when a crime has been committed, let those reports be made to the police so it can put in an easier way of assisting them. Koti wa Labour kana wa makoani ala makonetye ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ nĩwakũĩĩsye ĩkoani ĩla yathakĩtwe kotinĩ nĩ ene nthĩ mailene na mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kũlika ovisinĩ kwa Kivu wa Mĩtambonĩ kũya Kathianĩ Lea Ngũtũ. Ĩkoani ĩla yĩ mbee wa mũsili wa makoani Mwandu Jemima Wanza kelĩ na ũmũnthĩ yawetwa kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao mesanĩ ya wakili wa ene nthĩ aa Isaiah Manyanza. Yakũĩĩw'e nginya matukũ 29 ma mwei ũũ kumana na makoani maingĩ ala mekwĩtha maithukĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ene nthĩ kuma Mĩtambonĩ methĩĩtwe maileana na ũthũkũmi wa Lea Ngũtũ ta Kivu woo maiweta nde na wĩathanu wa kũtwaĩĩsya ũthũkũmi na ndaĩle kwambatw'a ndĩve kuma mũnini wa Kivu. For the petitioner, the applicant, I'm sorry, Your Honor. There is a cause list for Machakos. Machakos, anyone waiting for decision from Machakos? Yes, my lady. All decisions from Machakos will be delivered when the court will sit there on 29th May at 9 a.m. 29th May at 9 a.m. 9th of May? Yes, the court will be sitting at Machakos. That's when the decisions will be delivered at Machakos. 29th of May, most obliged. Have a nice day. Yes, 29 May. Good day, counsel, and let's proceed with the decisions. The other judgments are already. My lady, just a clarification. Will the matters in Machakos be handled virtually or physically on 29th? Virtually, counsel. Much obliged, my lady. Asa nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641 059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wakatatũ matukũ 13 mwei wa katano twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wakana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wakatano matukũ 15 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Wathanthatũ matukũ 6 twĩ Kambo ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving. Wa kelĩ matukũ 19 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩendee na kũmanyĩthya nao nĩ vilingi wa maũvoo. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma masavu, science na ũtũĩka wa matukũ aa kana Centre for Mathematics, Science and Technology Education nĩyambĩĩe walany'o wa kũmavundĩsya amanyĩw'a ala mekwambĩĩa masomo sukulunĩ sya mũsingi vata wa kũsoma masomo ma science na ĩsavu nthĩnĩ wa kĩsomo kya CBE. Aineena avikĩte sukulunĩ wa mũsingi wa Mwanyambo Junior, mũkwatanĩthya wa mavundĩsyo kĩmanyĩsyonĩ kya CEMAS Chair Joseph Kuria awete kana mavundĩsyo aa metetheesya kwony'a amanyĩw'a ũseo wa kũsoma masomo ma ĩsavu na science. Interact with the teachers as a way of enhancing their skills in the teaching learning process, but occasionally under the program we call SPSL, Special Program Student Learning, we have extended this service to schools where we are interacting with learners. And the purpose of interacting with learners is to enhance their interest, to make them more interested in the STEM pathway. CEMASTEA as an institution, we focus so much on the STEM subjects. That is, science, technology, engineering, and mathematics. And by going to reach learners in the schools, we want to make them go through some scientific activities or activities in mathematics to see whether they can develop more interest in the STEM subjects as they move to senior school. We feel that if more and more learners are taking up the STEM subjects in the country, we are preparing learners for science-based courses at the university, and they will be the engine that will steer our country to industrialization and therefore move to middle-level economy. But the reason why we are going to the counties is because, like, Taita Taveta is a bit far from CEMASTEA, from Nairobi. Those schools that are closer to Nairobi are able to bring the students to our center, that is CEMASTEA, to interact with materials within our laboratories and within our workshops. But we've decided to expand to reach learners who are a bit far from Nairobi. Silikalĩ nene nĩyakũlya imanyĩsyo sya ĩũlũ kwambĩĩa nzĩa nzaũ sya kũsomethya amanyĩw'a kwa nzĩa sya moko. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya ĩũlũ, Doctor Beatrice Inyangala, kavindanĩ kala etwaĩtye kĩkalo na mũneeni wa silikalĩ, Isaac Mwaura. Doctor Imanyala nĩwaumbũla kana kĩnandũ kya kũkwata mbau kĩsomo kya ĩũlũ kwa kĩlungu kya 52 ĩũlũ wa ĩana na vala kwĩanana na silikalĩ nĩ kana ilovia sya kĩsomo kya ĩũlũ nĩsyongelekete kuma silingi bilioni 62 nginya silingi bilioni 94. Measya kana imanyĩsyo ii nĩsyambĩĩisye kũkumbatĩlya masomo ma moko, kũĩkĩĩthya kana nĩmaendany'a na mũtalatala mweũ wa kĩsomo kya CBE, maiweta ve mwanya wa kwĩana kwosa amanyĩw'a ala makethĩwa mavĩtĩte. Graduate from senior school, they must meet the expectations that will be set to join the universities. So, as a state department for higher education, we are working collaboratively with international partners and our local experts to develop a competency-based education and training framework. This framework is holistic. It defines the profile of the student to enter university to undertake various programs. It defines the content that will be covered. It defines the graduation expectations to be met. We have the social sciences, we are already covering that. Then we have the arts and the sports science. So there are certain gaps. For example, how many of our universities are offering arts, art and design? How many are ready to offer woodwork? So those areas that are missing right now as we speak, every staff of the State Department for Higher Education is out in the field collecting data from all the universities, public and private, to establish the capacities of universities to offer the different learning areas. Funding model, popularly known as the student-centered funding model, because it supports students directly rather than sending block funding to universities, is no longer the elephant in the room. It is the transformation in funding university education. With the leadership of His Excellency the President, we managed to crack the riddle of fees for university programs. And the fees came down. As it is, as presently constituted, have enough capacity to absorb all the students. For example, this year the universities had capacities of 323,000, but the eligible students were about 268,000. So you see, we have all the capacities. Soko wa Thika wĩ masembanĩ kwĩkĩĩthya nĩwaminana na thĩna wa kĩw'ũ, na mũno kavindanĩ kaa wĩ mĩvangonĩ ya ũtw'ĩkĩthw'a city. Soko ũũ kĩla mũthenya wĩthĩĩtwe ũyĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ kya kĩwango kya cube 20,000, vala ũtalo wa ene nthĩ nĩ mũnene. Kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Thewasco ũnenganae kĩw'ũ kya cube 40, kĩla kĩtũmĩawa nĩ ene nthĩ mbee wa 279,000, vala silikalĩ nene yambĩĩsye mũlati wa lato wa silingi bilioni 15 kwongela ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ. Annet Mumo nũkũelesya. Ekali ma Thika nĩmaendee na kũthĩnĩka nĩ mũo wa kĩw'ũ, vala vau mbeenĩ kambuni wa Thiwasco ũnanyaĩĩkĩsya ekali kĩw'ũ mbee wa mita 40,000 kĩla mũthenya kwa ekali mbee wa 279,000 vala vaendee ũkũsĩĩwa mũo wa kĩw'ũ. Gap that is there between demand and supply. And we currently have a deficit of about 20,000 meter cubed a day that will continue to increase as the population continues to grow. And in this regard, we have aligned together with the national government, the county government, projects to alleviate that situation and to improve our water and sewerage services. And one of the projects is the Danida project, which I'm so glad to report that the project is at advanced stages. We are also happy to report that funding for the Karimenu water supply, that will also increase water supply by 20,000 meter cubed to Thika. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa Athi River Service yumisye kĩmanza kya silingi milioni 15.4 nĩ kana kwaĩlya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kwa wongeleku wa mita 70,000 sya kĩw'ũ me ngwatanĩo na Danish International Development Agency mekwĩthĩwa mayaamya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ. The management and together with the board trying to make that what we have, we can increase the efficiency, bringing up the technology, bringing up new pumps, so that we are able at least to get a little bit more water by the resources we have, so that we are able to get the 20,000 cubic meters. To increase water volumes and capacity, and also to extend what we call last mile extension. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Nĩkwendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatalya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩ operate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mũsyĩ. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambela ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wakatatũ matukũ 13 mwei wa katano twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wakana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wakatano matukũ 15 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Wathanthatũ matukũ 16 twĩ Kambo ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Masaku, Nairobi, Kitui, Mombasa. Watu wa pwani mko ready? The wait is finally over. Manze, every Saturday from 10 a.m. to 1 p.m., catch Tuluke Extra Show right here. This is the ultimate weekend plan for you. Don't miss out. This is where the vibe lives. Turn up, tune in, and be part of the movement. This is Tuluke Extra. Extra with Kami and DJ Georges, the motion keeper. Yo! Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e.